Huijak koktwmani bisingtwi Khowai SDPO Rajiv Sutrodhorni twidulmung bai Champa Awar thanani police Khowai Bomihin Colony amchaini Bijoy Shukla Budhia mungwi khoroksa borokni nogo naitugwi manjakha 1133 bokol yaba tablet. Patimungni yagulo nokni nokphang drugs mafia Bijoy Shukla Budhiano romkha police. Aboni yagulo bini samani hai khe bini logio drugs baniya khlainai Joton Shukla Budhia mungwi tei khoroksa siklano romkha Champa Awar thanani police. Koktisal horo Khowai SDPO Rajiv Sutrodhorni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Khowai Koring Sorani Bumihin Colony amchaini Bijoy Shukla Budhia mungwi khoroksa borokni nogo kwbangma phekjaknai manwi khwnwi tongo hwnwi. Koktwma mankheno Khowai SDPO Rajiv Sutrodhorni twidulmung bai Champa Awar thanani police Khowai Bumihin Colony amchaini Bijoy Shukla Budhiani nogo naitugwi manjakha 1133 bokol yaba tablet. Manjakmani yaba tablet ni hatio hati dor bebagwi lakh kaiba hai wngnai hwnwi koktwma. Patimungni yagulo nokni nokphang drug mafia Bijoy Shukla Budhia no romkha police. Oboni yagulo police ni swngphinimungo Bijoy Shukla Budhia ni samani hai khe bini logio drugs baniya khlainai Joton Shukla Budhia mungwi tei khoroksa siklano romkha Champa Awar thanani police. Tangsalo borok khoroknwi no Khowai District Session Judge Court o tisajakha. Salnwini bagwi jail custody o rohorkha borokno Khowai District Session Judge Court. আসলে গতকালকে আমরা একটা সিক্রেট ইনফরমেশনের উপর ভিত্তি করে ওসি চাম্পাহাওর পিএস এবং পিএস স্টাফ করুঙ্গিছড়াতে রাত্রে প্রায় 8:30, 9টার দিকে আমরা একটা সিক্রেট রেইড করি। ওই রেইড করার পর একজন বিজয় শুক্লবৈদ্য, ওনার বাড়ি থেকে আমরা হিউজ পরিমাণে ইয়াবা ট্যাবলেট রিকভার করি ওনার। তারপর ওনার ইন্টারোগেশন অনুযায়ী ওই ইয়াবা ট্যাবলেটের যে অরিজিনাল মালিক জুটন শুক্ল দাস, তাকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং তাদের এগেনস্টে একটা এনডিপিএসের সুনির্দিষ্ট ধারায় একটা মামলা রুজু করি। ধরেন, এটা তো কালোবাজারির জিনিস, তো বাজার মূল্য তো ঠিক থাকে না। কখনো পার ট্যাবলেট 500 টাকা, কখনো 700 টাকাও বিক্রি হয়। আমরা কালকে প্রায় 1133টা ট্যাবলেট আমরা ওদের পজেশন থেকে রিকভারি করেছি। Khowai ni simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.